conosevano. Mi fasemo la fotografia, giusto per Grazie.